Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Papanam ka di man, kanayon ka na arumwar. Anya ti kayat mo asawan. Bambantayan ka. Adamot ni Eva a caregiver mo. Adamot ni Salud a katulong. Linamag ko no papanam. Nagadon tinsumpat mo. Masapol ka di pa'y nga ibagak ti papanak. Jak lakit di kayat ti may kulkulong dito eh. Lipata mo ti dinamag ko. Nagdamag aklay. Mas daawak no apay paylaang adamagam. Di ka lang arudan makakunail di taidnam. Di tamlatan manipod nagsakit ka. At dalang arudan inalak a doktor mo. Uray kastoy ko taadamad dagiti talkak ang mga sikaso ti negosyo. Di mo mat ngamin mo. Agsursuro akton tapno amok ton. Kunak ngamin nga sursuro kapay idi nga mandi ka man. Agawid siguro ni Eva nga anak ta ita. Itansabot ti day off na ijay dakkel abalay. Parang saan da binaliwan ti day off na. Nasingpot ni Eva nga anak ta. Imbag, tadanastra kan na trabaho iti asidag. Huwag nga rod bakit. Barang makaurnong iti pagadal na. Makaurnong lakit de, taidulin na mo ti sweldo na. Nasingpat ni Steve. Ang MJ asawa na kano, ti saan anasaya at ti kababalin na. Sapay ko mga rod, tadi natangsitan ti anak ta. Uray sumanao, basta dinalakit disaktan ti anak ta. Napigsa ka di pa tilaklakayan nga asawam? Adalat ta iti na. Masapol at tulungan ni Eva no mapan iti siya. Nagkuring harap tintad ko nga ilalaok mo iti kanan na tapno inot nga kapsat. Siguro. Sakbay nga ikak iti kanan na. Papanawak pa ni Eva a caregiver na. Rumbang lang. Sana rumbang nga maamuan na nga da ilalaok mo iti kanan na. Wan narigat din no maamuan da nga da ilalaok ko iti kanan na. Nagbalik ita amang pukaw iti asawam. Duwatan nga numar iti negosyo na. Wan imbagkan ka, tamo mga imanihar di negosyo na. Syakat saan? Kumusta ni Manong ay aywanam, Eva? Nakaturog. Isaarin mo arak iti kwarto na, ma'am. Kasta ka di. Kaya't ko kumaama ka sa Rita. Nakaturog mat gayam. Agdardaras kayo ka di, ma'am. Mabalin nyo mat ang kasarita inton makariing. Anya pa'y ngayon no di kasta. Ni ka di brehida ti mga asikaso iti daduma ang negosyo da. Nangag kumot ti sarita anda. Adi na kanoam mo ti mga manihar, ma'am. Apay nga rot akanayon arumwar. Hey, jak mo, ma'am. Pasaray rabiin no sumangpot. Kasta ka di. Embes nga iso ti mga sikaso ka ni Manong. Saan mat? Kay talagnakan ka. Katawan mo trabaho na. Ada kayo matgayam, ma'am. Nasaya atasin mangpot kan manipot tiyandaan. Ada ka di pa aramid yo, ma'am. Kaya't ko laang amaamuan no ammom ti papapanan ni Brehida. Ha? Kwa, ma'am. Daytay... Kaslada mom. Babalin ka di amamuan? Ay, diyak kaya ti makabasol, ma'am. Da kayo latan ti mang takwat no papapanan na. Talaga akasta ti aramidak. Masapol ang maamuak no anya dagiti aramid na. Di namot aramidan ti pagrebangan na iti asawa na. Anya iti aramidan nyo no matakwatan nyo nga da aramid na, ma'am. Saan ko pa'y amay baga ita? Nga magbayad iti nangina no adamati nga aramid na. Anda ka di matlaang umanay abalon ta ama panidis sugalan? Basit tinaalak a kwarta ka ni Steve. Kasla dumlaw samat.
No kanayon ko nga alaan ti kwarta iti pagiduldulinan na. Masapulas si Ribam tilaklakayan nga asawam. Di mo'y palubos nga imutan na kay ti kwarta. Iso anak ki asawa ken kuana uray lakayan gapo iti kwarta. Isu nga road nga aramatem ti utek mo. Tapno maalam ti kwarta nga adda iti balay da. Di kagdanag. Makaala ak tumanan iti kwarta na. Rumbang lahat. Ala, ikan ka pa iti ikabil mo iti kanan na. Tapno adda ako mapsot. Nabilbilag ka diti itad mo ngam jay sigon? Isumat lang. Ngamnay na yun ang lang ti ikabil mo iti inuman na. Ibatim na itatry nga ayan ti kanan ni Steve. Tani Eva ti mangipan. Ingka basit ijay. Sa dino nga ijay, ma'am? Ingkaya ba ni Eva ta umay ditoy? Di ka makaawat? Nalipatan nyo ka di a day off na ita, ma'am? Basta pumanaw ka pa ditoy. Uray siyak ti mangipan iti kanan na. Ala, panaw! Ay, uwan, ma'am. Pumanaw akon. Agawa ak abukbukan ti danom na iti agas a pulbos. Salud! Agsubli ka ditoy! Ha? Ay, kunayo mo ta pumanaw ak, ma'am. Ay na, jak pala nakadayo. Inayabandak manan. Nagbabawi ak nga ro, tadaramidag. Ala, ingkan ipanti ka na ni Steve. Ay, sige, ma'am. Ipankon. Ayan kalida Brida kan Eva. Day off ni Eva, sir. Adamot ijay kusina ni Ma'am Brida. Nabayag basita na sana simrak di ti kwarto na dya Brida. Ijay mo't may sabakan ti akwarto ti pagturturugan na, sir. Kanayon ka di pa'y armoire. Uwan, sir. Di na pa'y ay ayaban di doktoryo. Nabayag basitan asaan nga imay ti doktoryo. Saan ka di na imay ti kabsat ko ditoy? Imay idin, ngam nakaturog kayo, sir. Adda nangawag kan kwa na, iso nagawid. Ngam umayto ka numanan. No umay pa'y. Ringanak no nakaturog ka, tada pagsarita mi. Matungpal, sir. Babalin ka di amapan ka pa iji tiyendaan, sakbay nga agsubli ka iji dakkel abalay, anak ko. Wala nang. Anya ka diti ipagatang nyo. Basit laang batkit di, anak. Dagiti laang masapsapol diti kusina. Adda ngamin aramidag. Wala nang. Adamot lagatangak. Sakbay amapan na ka itidakkel abalay. Nasaya at nga road, tapno saan akon amapan. Isupay ti maaramidak diti balay. Grocery ak nga rod. Tapno mabayag basit asaan kayo amapan ije tiyandaan. Inton sumaron no a day off ko, gumatangak tumanan. Basit laang mati ipakatang ko. Ornungam ket diti sweldo, tapno ada pagtuloy mo nga agadal ako nam. Saan ko mat agastusin amin, nanang? Mangibati aklat tamot Nimot mambrihida day chay. Kat, darling mati awag da iti tunggal may sa iti kadwana. Kaya't kadya sawan day to'y. Aluk-lukwan ni ma'am ni sir. Di malaw dito eh. Ay, nakita na. Ha? Nagsubli. Awan tinakitam, ha? Agsao ka laang may papan itinakitam, tapiwak at tangiwat mo. Uwan, ma'am. Awan tinakita. Nasayaat. Tano saan? Pagbabawyam ti aramidag kan kano agkanta ka. Ay, nakaululimag ka, mahal anak ko. Adda ka di parikaot. Watatang. Iti ipapan ko iji tiyandaan. Nakitak ni Ma'am Brihida. Adda ka kibkibin na asabali a lalaki. Nagalasan ti ugali ti asawa ti amom. Lipliputan na ti asawa na. Isumit lagayam akanayon arumar.
Saan ang nasaya at akababaling ti babae, ti makirelasyon iti sa balay. Kabayatan aday tawi kat adan pa'y iti asawa. Uray pa'y masakit ti asawa na. Tatang, ibagang nga taday to'y kinisay. Ha? Ay, jak amaw anak. Anda kan mga ni sir amang amaw. Anam, amang ano adda made ngait dan na. Aguli makakadilatan, tatang. Aguray kapay anak. Urayam ti umno agundaway, kan umno apanawan. Kaano day taagundaway kan panawan, tatang. Awan ka di pa ni Eva. Dandani siguro itan, sir. Medyo narigat sa tilugan iti barangay da. Kasta ka di. Ni Davy, awan ka di pa Awan pa'y mo't, sir. Amang ano, adamot pa ka kumikuman na. Iso asan ang nakaumay. Ken ni Brida. Awan mo't, sir. Nakitak arimwar itay. Oresan ko man asumang sangpet. Ibagayo kan kwa na day taa, sir. Saan ba't nga ron nga umay diti kwarto? Imbag ta nakasangpot kan. No sumangpot ni Brida, ibagam nga da importante nga ibagak. Amang ano kadwa naman ng Jay. Ay, Jay gayam na, sir. Sino agayem na? Ada ka dirumbang ama amuak. Ah? Ay, awan, sir. Naigalis lang ang tidilak. Ay, pangaasiyo. Saan nyo nga ibagbagakin ni Ma'am Timbagak, sir? Imbagam? At saka di imbagam? Di ka maawatan. Kuha, sir. Naigalis at talaga tidilak. Awan ti kayat ko asawan. Inikali ta salas ta oraya masamangpat ni Davy. Ada pagsasaritaan tayo. Wan, sir. Anya ka diti pagsasaritaan tayo. Orayan talangan asmangpat ti kapsat ko. Adaman pagsigdaawak idi awan ka. Anya day jay manang? Idi mapan ko kumaitad ti kanan ni sir. Imbaga ni Ma'am Brihida amapan kaayaban. Tasika kanu ti mapan mangipan. Imposible adin amo a day off ko, manang. Idi imbaga ka day off mo. Imbaga na ako manawak. Taiso ti mangipan. Ngamjak pa'y nakaadayo. Inawagan nakmutlaang. Pasyak mutlaang kanu ti mapan mangipan. Saan nga tangad da inaramid na? Iso at pinapanaw na ka. Ay, jak mauawatan na dyan tao, Eva. Kasi pagdwado ang titigtignay na. Talaga pagduadoan manang. Nakitak pa nga adda kadwa na... Kadwa na nga niya. Kuha. Awan manang. Ay, anya ka din ti sasawa. Saan ka nga agbutan kanya? Mapagtalkanak a tao. Imbagtada kayon, ma'am. Padpadaanan na kayo ni sir. Ada ka di imbaga na? Adalakit di bagana kada kayo, ma'am. Mabalin nyo kanulat taariingan na nakaturog. Sige, salod. Mapanak iji kwarto na. Ay, inakmat ibaga ka ni Eva nga da kayon. Taday tatibilin ni sir. Ada nga ta ibaga na, tamasapul adwa kami ni Eva. Adalakit di, ma'am. Inakpay nga rod ayaban ni Eva. O sige, ibagam nga urayak iji kwarto ni Manong. Uwan, ma'am. Barik na ka nakapsot ako. Mangayab ka kumay ti abogado para ti maudi a testament ko. Saan ko maati last will and testament mo ti unaam? Ipan ka iti doktor. Kura ti doktor, ngay nayaban ni Brida at tumar kamin ngayon reseta na. Sir, ma'am, saan nga ta amay mayat? No ipantayo ni sir iti ospital,
Ngam ti ag-agasan ti doktor nga ay ayaban ni Ma'am Brigida? Awan ka di ti panagtalak mo iti doktor nga inayaban ni Brigida. Nasao ngamin ni Manang Salud. A pinapanaw na kano ni Manang Salud. Idi umay na iyag ti kaninyo, sir. Anya ti kayat mo asawan. Di ka maawatan. Idi ti malikod ni Manang Salud a pumanaw. Inayaban na kanumat laang, ma'am. Imbaon na amangipan iti kaninyo, sir. Apay a pinapanaw na sana mutla inayaban. San nga ta ganda inaramid na iti kanek. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta seryetayo itaalawas ang napauwan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang taraway. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasa te seryetayo itaalawas anapauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Papanam ka di manan. Kanayon ka na arumwar. Anya ti kayat mo asawan. Bambantayan ka. Adamot ni Eva a caregiver mo. Adamot ni Salud a katulong. Linamag ko no papanam. Nagaduntin sumpat mo. Masapol ka di pa'y nga ibagak ti papanak. Jack lakit di kayat ti may kulkulong dito eh. Lipata mo ti dinamag ko. Nagdamag aklay. Mas daawak no apay paylaang adamagam. Di ka lang arudan makakunail di taidnam. Di tamlatan manipod nagsakit ka. Dalang arudan inalak a doktor mo. Uray kastoy ko taandamat dagiti talkak ang mga sikaso iti negosyo. Di mo mat ngamin mo. Agsursuro akton, tapno amok ton. Kunak ngamin nga agsursuro kapay idi nga mandi kaman. Agawid siguro ni Eva nga anak ta ita. Itansabot ti day off na ijay dakkel abalay. Parang saan da binaliwan ti day off na. Nasingpot ni Eva nga anak ta. Imbag, tadanastra kan na trabaho iti asidag. Huwag nga rod bakit. Barang makaurnong iti pagadal na. Makaurnong lakit de, taidulin na mo ti sweldo na. Nasingpat ni Steve. Ang MJ asawa na kano, ti saan anasaya at ti kababalin na. Sapay ko mga rod, tadi natangsitan ti anak ta. Uray sumanao, basta di nalakit disaktan ti anak ta. Napigsa ka di pa'y tilaklakayan nga asawam? Adalat ta iti idana. Masapol at tulungan ni Eva numapan iti CR. Nagkuring nga rod tintad ko nga ilalaok mo iti kanan na tapno inot nga kapsot. Siguro. Sakbay nga ikak iti kanan na. Papanawag pa'y ni Eva a caregiver na. Rumbang lang. Sana rumbang nga maamuan na nga da ilalaok mo iti kanan na. Wen narigat no maamuan da nga da ilalaok ko iti kanan na. Nagbalik ita amang pukaw iti asawam. Duwatan nga numar iti negosyo na. Wen imbagkan ka, tamo mga imanihar ti negosyo na. Syakit saan? Kumusta ni Manong ay aywanam, Eva? Nakaturog. Isaari mo arak iti kwarto na, ma'am. Kasta ka di. Kaya't ko kumaama kasarita. Nakaturog mat gayam. Agdardaras kayo kadi, ma'am. Mabalin nyo mat ang kasarita inton makariing.
Anya pa'y ngay no di kasta. Ni ka di Brigida ti mga asikaso iti daduma ang negosyo da. Nangag kumuti saritaan da. Adi na kanuam mo ti mga manihar, ma'am. Apay nga rod akanayon arumuar. Hey, jak mo, ma'am. Pasaray rabiin no sumangpot. Kasta ka di. Embes nga iso ti mga sikaso kan ni Manong. Saan mo't? Kay talagnakan ka. Katawan mo trabaho na. Ada kayo matgayam, ma'am. Nasaya ata si Mangpot kan manipod tiyandaan. Ada ka di pa aramid yo, ma'am. Kaya't ko laang amaamuan no ammom ti papapanan ni Brigida. Ha? Kwa, ma'am. Daytay, Kaslada mom. ah, Babalin ka di amamuan? ay, diyak kaya ti makabasol, ma'am. Da kayo latan ti mang takwat no papapanan na. Talaga akasta ti aramidak. Masapol ang maamuak no anya dagiti aramid na. Di namot aramidan ti pagrebangan na iti asawa na. Anya iti aramidan nyo, no matakwatan nyo nga da aramid na, ma'am. Saan ko pa'y maibaga ita? Nga magbayad iti nangina no adamati nga aramid na. Adda ka di matlang o manay abalon ta ama panidis sugalan? Basit tinaalak a kwarta ka ni Steve. Kasla dumlaw samat. No kanayon ko nga alaan ti kwarta iti pagiduldulinan na. Masapula si Ribam tilaklakayan ng asawam. Di mo'y palubos nga imutan na kay ti kwarta. Iso anak asawa ken kuana uray lakayan. Gapo iti kwarta. Isu nga road nga aramatem ti utek mo. Tapos maalam ti kwarta nga adda iti balay da. Di ka ganag. Makaala ak tumanan iti kwarta na. Rumbang lahat. Ala, ikan ka pa iti ikabil mo iti kanan na. Tapno adda ako mapsot. Nabilbilag ka di ti itad mo ngam jay sigon? Isumat lang. Ngamnay na yun am lang ti ikabil mo iti inuman na. Ibatim na itatry nga ayan ti kanan ni Steve. Tani Eva ti mangipan. Inka basit ijay. Sa dino nga ijay, ma'am. Inkaya ban ni Eva ta umay ditoy? Di ka makaawat? Nalipatan nyo ka di a day off na ita, ma'am. Basta pumanaw ka pa ditoy. Uray siyak ti mangipan iti kanan na. Ala, panaw! Ay, uwan, ma'am. Pumanaw akon. Agawa ak abukbukan ti danom na iti agas a pulbos. Salud! Agsubli ka ditoy! Ha? Ay, kunayo mo ta pumanawak, ma'am. Ay na, jak pala nakaadayo. Inayabandak manan. Nagbabawi ak nga ro, tadaramidag. Ala, inkan ipanti ka na ni Steve. Ay, sige, ma'am. Ipankon. Ayan kalina Brida kan Eva. Day off ni Eva, sir. Adamot iji kusina ni Ma'am Brida. Nabayag basita na sana simrak di ti kwarto na dya Brida. Ijay mo't may sabakan ti akwarto ti pagturturugan na, sir. Kanayon ka di pa'y arumwar. Uwan, sir. Di na pa'y ay ayaban di doktoryo. Nabayag basitan asaan nga imay ti doktoryo. Saan ka di nga imay ti kabsat ko ditoy? Imay idin, ngam nakaturog kayo, sir. Adda nangawag kan kwa na, iso nagawid. Ngam umayto ka numanan. No umay pa'y. Ringanak no nakatulog ka tada pagsarita mi. Matungpal, sir. Mabalin ka di amapan ka pa iji tiyandaan, sakbay nga agsubli ka iji dakkel abalay, anak ko. Wala nang. Anya ka diti ipagatang yo. Basit laang batkit di, anak. Dagiti laang masapsapol diti kusina. Adda nga min aramidag. Wala nang. Adamot lagatangak. Sakbay amapanak iti dakkel abanay. Nasaya at nga road, tapno saan akon amapan. Isupay ti maaramidak diti balay. Grocery ak nga rod. Tapno mabayag basit asaan kayo amapan ije tiyandaan. Inton sumaron no a day off ko, gumatangak tumanan. Basit laang mati ipakatang ko. Ornungam ket diti sweldo, tapno ada pagtuloy mo nga agadal ako nam. Saan ko mat agastusin amin, nanang? Mangibati aklat tamot ah.
dati ko na masurot, Charlie. Nimot mambrihida day dyan. Kat, darling mo't tiawag da iti tunggal may sa iti kadwan. Kaya't kadya sa wanda ito eh. Aluklukwan ni ma'am ni sir. Timalaw dito eh. Ay, nakita na. Ha? Nagsubli. Awan tinakitam, ha? Agsao ka laang may papan itinakitam, tapiwak tangiwat mo. Uwan ma'am. Awan tinakita. Nasayaat. Tano saan? Pagbabawyam ti aramidek kan kano agkanta ka. Ay, nakaululi magkamart anak ko. Anda ka di parikaut. Watatang. Iti ipapan ko ijitsandaan. Nakitak ni Ma'am Brihida. Adda kakibkibin na asabali a lalaki. Nagalasan ti ugali ti asawa ti amom. Lipliputan na ti asawa na. Isumit lagayam akanayon arumwar. Saan anasaya at akababaling ti babae. Ti makirelasyon iti sa balay. Kabayatan ada ito ikat adaan pa iti asawa. Uray pa'y masakit ti asawa na. Tatang. Ibagang nga taday to'y kinisay. Ha? Ay, jak amaw anak. Anda kan bangan ni sir amang amaw. Anam, amangan no adda made nga itdan na. Aguli makakadilatan, tatang. Aguray ka pa'y anak. Urayam ti umno agundaway, kan umno apanawan. Kaano day taagundaway kan panawan, tatang. Awan ka di pa ni Eva. Dandani siguro itan, sir. Medyo narigat sa tilugan iti barangay da. Basta ka di. Ni Davy, awan ka di pa Awan pa'y mo't, sir. Amangan no, adamot pa ka kumikuman na. Iso asan ang nakaumay. Kel ni Brihida. Awan mo't, sir. Nakitak arimwar itay. Oresan ko man asumang sangpert. Ibagayo kan kwa na day taa, sir. Saan mat nga ron nga umay di ti kwarto? Imbag ta nakasangpot kan. No sumangpot ni Brihida, ibagam nga da importante nga ibagak. Amangan no kadwa naman ng Jay. Ay, Jay gayam na, sir. Asino agayem na. Ada ka di rumbang ama amuak. Ay, awan, sir. Naigalis lang ang tidilak. Ay, pangaasiyo. Saan nyo nga ibagbagakin ni Ma'am Timbagak, sir? Imbagam? Ada ka di imbagam? Di ka maawatan. Kuha, sir. Naigalis at talaga tidilak. Awan ti kayat ko asawan. Inikalita salas ta oraya masamangpat ni Davy. Ada pagsasaritaan tayo. Wan, sir. Anya ka diti pagsasaritaan tayo? Orayan talangan asmangpat ti kapsat ko. Adaman pagsiddaawak idiawan ka. Anya day jay manang? Idi mapan ko kumaitad ti kanan ni sir. Imbaga ni Ma'am Brihida amapan kaayaban. Tasika kano ti mapan mangipan. Imposible adin amo a day off ko, manang. Idi imbaga ka day off mo. Imbaga na apo manawak. Taiso ti mangipan. Ngamjak pa'y nakadayo. Inawagan nakmatlaang. Tasyak matlaang kano ti mapan mangipan. Saan nga tangad da inaramid na? Iso at pinapanaw na ka? Ay, jak mauawatan na diya tao, Eva. Kasla pagduado-an titigtignay na. Talaga pagduadoan manang. Nakitak pa nga adda kadwa na... Kadwa na nga niya. Kwa. Awan manang. Ay, anya ka din ti sasawa. Saan ka nga agbutang kanya? Mapagtal ka na katao. Imbagtada kayon, ma'am.
Padpadaanan na kayo ni sir. Ada ka di imbaga na? At dalakit di bagana kada kayo, ma'am. Mabalin nyo kanulat taariingan na nakaturog. Sige, salud. Mapanak iji kwarto na. Ay, inakmat ibaga ka ni Eva nga da kayon. Taday tatibilin ni sir. Ada nga ta ibaga na, tamasapul adwa kami ka ni Eva. At dalakit di, ma'am. Inakpay nga rod ayaban ni Eva. O sige, ibagam nga urayak iji kwarto ni Manong. Uwan, ma'am. Barik na ka nakapsot akon. Mangayab ka kumay ti abogado para ti maudi a testament ko. Saan ko maati last will and testament mo ti unaem? Ipan ka iti doktor. Kura ti doktor, ngay nayaban ni Brihida at tumar kamin ngayon reseta na. Sir, ma'am, saan nga ta amay mayan? No ipantayo ni Sir iti ospital, ngam ti ag-agasan ti doktor nga ay ayaban ni Ma'am Brigida? Awan ka di ti panagtalak mo iti doktor ngay nayaban ni Brihida. Nasao ngamin ni Manang Salud. A pinapanaw na kano ni Manang Salud, idi umay na ti kaninyo, sir. Anya ti kayat mo asawan. Di ka maawatan. Idi tim malikod ni Manang Salud a pumanaw. Inayaban na kanumat laang, ma'am. Imbaon na amangipan iti kaninyo, sir. Apay a pinapanaw na sana mutla inayaban. San nga ta nga da inaramid na iti kanek. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauwan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naduktalan ti doktor iti ospital ang masabsabidungan ni Steve. Gapo tayong kandado ni David ti kwarto ni Steve, kabayatan ti kaawan ni Brihida. Nasuron tinaud-udi. Dinadaal na nga rod ti seradora kat nakastrag. Inalan na ti linaon ti safety drawer a kwarta. Taramatanda iti lalaki na. Iti may sang aldaw, nakita ni Brihida ni Eva ijay tsindaan. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Imbak na nakita ka dito. Adala ka paturong ako tsilyo iti sikigan. Di ka agtig na iti jak kaya. No, di mo kaya ti mabagsol. Apay kagiban. Anya ti basol. Sumurot ka si tatalugot. No kay lalaam ti biyag mo. Anya ka di aramidam kanyak, ma'am. Ipan ka ijay dagos mo. Taado ti damagakan ka. Dagos yun. Awan ti ado sa lutsod. Basta magnaka. Kabayatan anak kasalabay ti imak iti abagan. Tagsam. Saan mo nga ron nga iya si dagti kutsilyo? Amangan namas mo. Basta saan ka ngagtig na iti jak kayat? Saan ka masugat? Itay pa nga inbaon ko ni Eva ija tsindaan. Anyam awan matan. Apay nga imbaon mo pa'y. Anya ka na timbagatang mo. Tinapay kan palaman. Nagpagatang mutan iti kapi kan creamer. Ngam itay pa'y nga awan. Napananan. Mas daawak nga rod. Manong nga oras na ni tsindaan. Awagam amangan no na panay di balay. Itay ko pa'y nga awagan. Ngam saan nga agring ti cellphone na. Ni salod ti awagam. Amangan no anda na panay nana ija balay.
Sa balitag parparik na kanyak. Ang mga no adadakas ang napasama kan kwa na. Abay nga inra ka dyo ti imak, ma'am. Maikat day ta atali iti imam, no ibagam amin adamagakan ka. Anya ka diti kaya dyo ang maamuan, ma'am. Ayan ni Steve. Saan ko nga amo, ma'am? Ulbod! Para manan ka man no di mo pala ibaga. Di kaya agsipat ang ma'am. Jakmat nga rod ang muti ayan na. Kurang samat tinaraman ng asipat. Taglibak ka pailaan. Imposible adi mo amo tinangipanan ni Davy ka ni Steve. Talaga, saan ko nga amo, ma'am? Inkuyog da ka pa'y nga ron. Ayan ni Steve kunak. Aday, balay ni Madam Debbie, ma'am. Imbaundak lang nga mapan gumatang iti tinapay. Ada ko ba dito dyan, akta? No, awan e ospital ti amo na. Makapaikaw ang arod. Aginiliw tayo kumamanain. Anyang arod ngay, nagsakit mo't pi manje amo na. Agawid to siguro inton maimbaganan di amo na. Maimbagan nga tati amo na. Sapay kumamot ah. No apay mo't gamin nga ininot kit din anay dalit. Karkarnan samot asakit. Ha? Pag kunamot akarkar na. Saan kit din? Ininaw nga kapsot ako nada. Kunamot ti doktor na agagangay ka no iti lumakay. Adumat di ta ti lumakay. Hangam saan matakas jay. Ang amom ka di. Sabsabali ti marikriknak. Ah, Kasla madandanagan tunggal malagip ko ni Eva. Kat, ayan ko madya igatang mo. Iyag mo kanyak tasyak ti gumatang. Awan ti barya, ma'am. Isublik pa'y kadakwada ti barya. May mayat manan. Siya kunti mang pabarya. O karkarandak nga rod ang ma'am. Tapno maalak. Ada diti bulsa ti pantanon ko. Ayan na bulsa, tasyak ti mangala. Siya kun ti mangkaot, ma'am. O karkarandak. Ikatanyo ti talitoy imak. Apay ko mga ukarkaran ka? Katjak pa'y amo no pudno nga adda ije balay da Devi ti asawak. Ijay mat nga rod tinangi pananda, ma'am. Sigurado ka? Sa dino tinangi kabilam da iti landok akahon. Anya alandok akahon. Anya day di akahon, ma'am. Ignorante. Basta landok akahon. Nangikanda ko nak. Hello, ma'am. Adda ka didita ni Eva. Itay pa'y bigat nga imbaon ko agumatang iti tinapay. Ngam di mo't sumangputan. Anya? Hala, danda ni pangaldawan. Awan pa'y di ta, ma'am? Wan nga rod. Mas daw kami kinimanong ni Steve. Tapay adi mo't la sumangputan. Ni, apay ngay. Amaan mo't no adanda ka sa napasamak kan kwa na, ma'am. Madanagan nga rod. Anya nga tiaramidan tayo, ma'am. Saan mo't ang mabalin nga i-report iti pulis? Tawan pa'y 24 hours. Ala, napanangatan ni Eva. Tsaka mo no iso di nakitak na impabagkat da iti may sa lalaki, ma'am. Kat, nangipanan ti lalaki. Nangagkumot abang ko ka no, ma'am. Iing kayo surutan ay ijabang ko. Mabalin aya asurutan ni Jabang ko no saan ko anagan. Ignorante. Ay, o karkarandak mo na, ma'am. Ayan gayam ti ko nakakautak di tabulsam. Di ka kumano ti, takautak ti bulsam. No maalam ka di ti kwarta, palubusan da ko na pumanaw, ma'am. Agpanunot akpay. Amangan pailakat no isurong daytoy apartment nga ayan ko. Apay ko mga isurok nga eh. Sa anak atanga, tapno palubusak ti mangisagmak kanya. Saan, ma'am? Promise. Saan ko nga ibagbaga to'y ayan nyo? Apay nga na nakarakid na napintas sa babae dito apartment. May sa katulong, awan kwarta na dayta. Uy! Mayat! Nang isang put kay tinapintas na babae dito apartment. Apay akas na tingirsin.
Kas kalabara ko akal di nga nakakita iti. Miss, anyat nagan mo. Intakit din ni Jesugalan. Ada na alak a kwarta. Ay peso, nga na alam makwarta. Pudno la unay kondrad. Intan, tagagatal ti imak a makaigan iti baraha. Wow, agswerte ta siguro ita. Taad na napintas a babae dito eh. Napintas ka la, napintas. Mamirmiraot day ta. Hoy, Eva, padasam ti agikis nga agpaarayat. Adda nga ikatagtadilam. Adda kami laang di ta asidag. Pimanong tayo. Kasano nga ta makarukatak dito eh. Di tamat inukarkaran ti taliit ni ima ka nakarakad dito yadigi. Manugal mat gayam ni Ma'am Brigida. Kanti kabit na. Kasano nga ta makapanawak dito eh. Intulbag talang arudan ti apartment. Nakarakadak pa eh. Inalada pa ti cellphone ko. Anya ti aramida. Nay, apay ana maringkwas ka. Nakitak ni Eva man anod. Agpapaarayat. Kasano kung matipan nakakita? Nakaridap ka dita papag. Naitagtagainap kong arod. Gawatak ko matiiman Husto mo't anak kariinak, hindi na ikutik ti imak. Banog mula dayta. Banogam tumot ngamin ti bagbagay. Apay ngay akas niya itinatagtagainap ko. Saan nga tangag kasapulan ni Eva ititulong? Tapnawan ti pagdandanagam. Ingka kitaan, ijay dakkel abalay. Ay, sige man nga rod lakay. Madi at talaga ti marikrik nak. Ay naimbagta na daanod ka dito arubayan ti dakkel abalay ti amo yo. Ha? Da kayo mat nana? Apay akas na naklaat ka nakakita kanyak. Kaya't ko laeng ang makasarita ni Eva. Kuwang amin nana. Kaawawag itay ni Ma'am Davy akabsat ni Sir. Damdamagan na no imay kano dito ni Eva. Apay adamagan na no imay dito. Kat dito'y mo't nga agigyan saan aya. Isong amin ti agbanbantay di ospital nana. Imbaunda ka no amapan gumatang iti tinapay. Ngam saan ka no mutan nagsubsubli. Anya? Ay, ayan nga rudan nga di anak ko. Di damot in report pa iti pulis nana. Barang makaawit sakbay ti 24 oras. Ay na, kasanong arudan no, da mapasama kiti anak ko. Naurayan pa nga ada 24 oras. Day tamot namin ti kunada, nana. Ay, kunakon kat. Kunakon kat nga dadakas na napasama kiti anak ko. Agsaga na kalakay, mapantay di presinto. Tapay ko maamapantay jay presentaw. Imbaunda ka nun ni Eva iti tiyendaan itay bigat, amapan gumatang iti tinapay. Ngam saan ka numutan ang nagsubsublay? Nay, tapay ngay. Nung tinapay lang, tinapan na ginatang. Agrubat ka na. Pag-aasim, mapantan iti presinto. Ala, mabiit lang. Tanay, naang dudak, ang naggapu iti bangkag. Nagsakayak ngamin itinuang, iso anang dudak. Darasam nga rod ang mga noon yan tinapasama kiti anak ta. Ala, mangkita ka nga rudan iti ladawan na dita. Tapno ada ipakita ta iti pulis. Swertin sakit di babae ngayon sangpet mo di balaya. Nangabak ta iti sukal. Iso nga ta ti swerte. Saan nga ta anayra na laang? Sino kaya na dyan? Apay ngayon sangpet mo. Dayjay ti katulong iti balay mi ka ni Steve. Inala, tapag pudnog no nangipananda ka ni Steve. Inalakit din ti manakibiyang akabsat na. Nagsaya atin nga tapno masulom ti balayaw. Ngamtay ka hadiyero kat awan iti balay. Iso ti maysa adinamag ko iti dayjay a babae. Bakit? Imbaga na ka din ti ayan ti kahadiyero ta inak ibaklayan.
Impanda ka no ijabang ko. Ada ngamin kabagyan ni Steve, ijabang ko. Ay, nagsayangan. Ay na, ad-ada maganaganap iti kastangar aramida bagay. Magdar ka, doon kuan, agtugaw ka. Saka magnang agsubli-subli. Madandanagan ak nga rod. Apay ngay amapukpukaw dyan akta. Anya tinapasamakan ko na. Nagadua sa ludsud mo. Agpada taas ang amakaam mo iti sungbat na. Sana bale, taintad tatiladawan na kadagiti pulis. Kasano no impanaw da dito'y lugar tayo. Ay na, saan ka kumangagsaw iti kasta? Tadada makapadanag ka. Saan nga rod nga agsusurot ti mapampanunot ko? Ay, anya nga tanay at tinapasama kiti anak ko, apo. Kasyam ka diya. Di mo ipalubos nga dadaak sa mapasama kan ko, ana. Ay, wun gayam. Anda ka di imbagbaganakan ka, kaayan-ayat na. Awan mo't. Ay, Timbaganak at agadal day ti asemestre. Nagsardang tagurnong. Kat ituloy na ti panagadal na iti daytoy apa nagsasarag. Ukarkarak ti tali ti imam. Ngamsakbay na. Italikpay ti sakam tapno saan ka makapanaw. Apay adinak pala palubusan, ma'am. Isungay ka ti tali iti imam tapno makalaba ka. Aglaba ako na ayo, ma'am. Saan ka mat siguro atulang tapno di mo nang nagtimbagak. Kalpasan ka di ang makalaba. Palubusan na kon, ma'am. Awanan ati para labak no palubusan ka. Ang balansamot nagdakas ka talaga ti kababalin na. Kasano nga ta makalibasak dito eh. Hoy! Di ka man agtana-tana butob nita, no di mo kaya ti makaraman kanya? Palubusan da ka din, amam. Madanagan lakit din ni nanang ko. Nung maamuan da ti kaawan ko, ijay balayo. Kasano ko maamaamuan da? Kat awan mat mangidanon kadakwada. Remor ni Brida. Ano ti gunggunak no paglibasan ka? Gungguna. Anyang ititad ko agunguna, sir. Awan mat kwarta. Uri sana kwarta, mabalilata. Ado, ti pamuspusan. No. Mayat ka lakit eh. Ha? Sir, di ako masikgan. Pangasiyo. Di mo kayat ti makaawid? Kayat ko. Awan maitad ko akas gunguna, sir. Numayat kay ti bagak. Tulungan ka, tapno makaawid ka. Anya ko madayta, sir. Ibaga maruda. Nalakalang. Basta pagtulagan ka. anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauwan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para itiradyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Patlay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsabot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito ring estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti tsindaan. Sinalabay kan tinutukan ni Brihida ni Eva iti patadam. Sana imbilin, asumurot da ito'y iti dagos na. Iti sabali abangir, nagparik na kaninana Susan, nga dama di anapasama kan ni Eva. Iti may sangal daw, imasidag ni Conrad kan ni Eva. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti Masakbayan.
Lumayat ka iti ibagak. Tulungan ka tapos no makaawi ka. Anya dayta, sir. Ibagam, Nalakalat, mate. Basta pagtulagan ta. anya ko mati pagtulagan ta, sir. No kaya't mo ti makarok at ditan lang irakadanken ka ni Brina. Ipamuspusan ta. Ket siyak ti mang sweldo kan ka. Pangalaam iti pang sweldom kanyak, sir. Ni ka di mambrihida? Saan ka di ati kwarta ni Sir Steve ti pagsugsugalyo? Saan? Nilang brihida ti manugal. Saan kong amo ti agsugal? Nagsimpet ka tao. Ulpud a lalaki. Anya na simpet. Kano manugal. Anya ti aramidam di tayang ti balon? Anya ti planom kan ko, ana? Kit kita no limo kay tigalot dagiti mo na. Amang ano makalibas. Saan ang makalibas dayta? No awan lakat ti mangrok at kankwana. Di mo padpadasan ti mangluko kanyak. Awan kwarta na dayta pagsugal mo. Anya pagsugal. Si kamot. Intaman kit di dita kusina ta mabisinak. Anda ginatang ko dito'y amakan. Intamangan. Panawam dayta a babae dita. No adda data. Isutitad taken ko na. Ala, intang arudoy. Kakaisunang at ginatang mo amakan. Kalpasan na, rumwarta manayin. Wen, Conrad. Barang mangabak tamanan ita. Awan pa ni Eva. Saan nga ta ang nakitarayan? Awan ka no mati ammo ni salud nga agar-aram. Wano kaayan-ayat na. Ay, anya nga rodan tinapasamakan ko, ana. Masapol ang maamuan lang itidadakkel na na ito eh. Kat masapol nga ipakamo ka nagiti pulis tinapasamak. Madalaga na kitinapasamak iti parasikaso kanyak. Imbaglakit din tanda nagbaliwan ti kasasaad ko diti ospital. Imbaga ti doktora, nga ininot nga agsubli ti pigsam, manong. Ti pakas daawak. Kasano ang nasabindong anak? Adalakit di mangilalaog iti sabidong iti kanam. Imbaglakit di tabasit ka no tinailalaog. Isumot lang nga inot anay dalitak. Bakit? Mapantamanan ni Jay Presintaw. Tadamagan ta, no anya ti resulta ti inyuman ta kadakwada. Ay, jak nakaturturo ga po iti danag ko. Ay, jak lakit di maawat no dadak sa napasama kiti anak ta. Hiyag paada talaan. Ngam saan ta kumaapaabak iti danag. Uwan lakay. Amang ano, adadak sa mapasama kadata. At adakat nga raw ati ta maarayat. No adama di ang napasama kan kuana. Wala, intangaro doon. Barang adam-adamag tamay at resulta. Uwan nga raw. Ang kasano nga tama ti masakit nga amo ti anak ta. Agdamag tanton ka ni Salod, akatulong da. Ha? Makatugaw kayon adakda kayo, sir? Saan kayon ang maulaw na awan mang tulong kada kayo? Wen, salud. Yamanak ka ni David ang singasing na ti umay mediti hospital. Kaya't ka di asawan dayta? Analalaing ti doktor ditoy? Ngam ti doktor agayam ni Ma'am Brihida? Paimbestigar ko, nupod no a doktor na jay wano saan. Manghalangatan ni Ma'am Brihida iti peke a doktor, sir? Apay nga ron na dinakpulos na agasan. Adadamot anay dalitak. Di namot pinagsamin ti darak. Sabagay. Nabayag nagpaisongom umay di balay. Ngam awan mo't nagbaliwan ti kasasaad yu, sir. Iso nga tapek asaan anasaya at dayjay a doktor. Pagkunaan nyo mat, sir. Di na pa'y impalaboratory ti darak. Kat inaramid na ita ti doktor di ti ospital.
palubusan nakmatan amam. Madanagan lakit din dagiti dadakkel ko. Agyan kan ditoy. Awan para labakan para dalus ko no palubusan ka. Pangasim, ma'am. Nagrigat ti kastoy. Nakarakadak dito'y tagusyo. Ikatam ko mga rod at italidag iti ima. Anya nga ikatan? Tapno aglibas ka kat isagmak na kasta? Di dan tumaamuan ti naramid yo kanyak, ma'am. Basta palubusan dak nga agawid iti balay mi. Sa anak kata nga, tapno isagmak ko ti bukod ko akaradkad. Awatamon abalod kan iti sidong ko. Kaya tiyo asawan. Di tuyak nga agyan. Anya pala ang ti sapulam. Mangmangan kamot dito eh. Agin rulak ko may tida iti a semester, ma'am. Saan nyo kumaadadaalan ti masakbayak? Saan ang madadaal ti masakbayam? Tapakpakanan kamot dito eh. Anya ko mati masakbayak dito, ma'am. Kat may saak abalod. Kaslabat na nagpukaw nga asok di anak ta. Ayan na nga tan. Masapol at tulungan ta dagiti pulis nga agsapol. Ano ba? Kasanungay lakay. Mga lata iti ladawan ti anak ta. Inta ang damag ka dagiti tattao. No nakita dati anak ta. Sapay ko ba? Tawan da ka sa napasamak na. Alain tang arudan. Alam ti may sa ladawan. Tasyak mat ti may sa. Manong aldawan ang apupukaw. Uray ko mamot na umawag. Di mat nga ron agring ti cellphone na. Po, iyaday yung iti pagdaksan ti anak ko. Anya ti ko na ti Doktor Manong. Rumwar ka din? Kastamad ti kunana, ngam saan nga jidak ka labalay ti pagdiretsoak. May mayat Manong. Ngamawan mat ni Eva para asikaso kan ka. Kuna ni salod, anapan ka no impakaam mo dagiti dadakkel na ka dagiti pulis, ti kaawan na. Adapay ladawan na iti kalkalsada na ipaskil nga isukat missing. Madanagan lakit de dagiti dadakkel na. Hanggang sa narumba nga maamuan ni Brida, ang nagbaliwan ti Marikriknak. Awanan tuksin iti bagik. Anya ti sumarunong nga addang mo, Manong. Paimbestigarak di doktor agayem ni Brida. Nasaya at mat. Tapno maamuan tayo, napudno matlaang a doktor dayjay no saan. Apaman na makaruarak ditoy. Kado anak amapan iti pulisya. Saan ka di nga imimay ni David dito'y balay? Saan matman? Manipod impanaw na ni sir. Saanan nga imay? Apay a pinakibiyangan na ti kahadiyero. Ninsamot sir ti nagayab iti lalaki ang mga ma'am. Sino day ta lalaki? Ay, Jack am mo ma'am. Ama no kadwa na iti negosyo. Katulong aklaan ditoy. Iso asaan ko nga mo dagiti kakadwa ni sir iti negosyo. Amok, saan mo ang masapol nga ibaga? Aglisi ka! Tamapanak iti kwarto mi. Iti ka di kwarto ni sir, ma'am? Apay a kwarto ni Steve asasawam. Amin nga adda dito ikat kukwakmat. Nalipatam ka din nga asawa nak ni Steve? Ha? Sa balimot nga minti kwarto, manipod agsaksakit ni sir, ma'am. Anda kanumat na kaibaga iti agin imbestiga a pulis. Nakita da sinalabay ni Ma'am Brida ti anak ta iti sindaan. Sakbay ang nagpukaw. Ay, indak ibaga da ito kundi sa load. Tapno ibaga na ba't iti amo na. Well, bakit? Barang ni Brida ti surutan da iti nalimad. Barang adda iti puder na ti anak ta. Dukasta, kaawatan nga road an ibrihid at akin aramid iti panagpukaw ti anak ta. Anya apay ngay, no di kasta. Anya nga iti panggap na. Apay nga inaramid na ti kasjay kan ni Eva. Anya ti amok ngay. Hingka nga rudan, tapno maamuan ta ti ayan da Brida. Nakaumay kayo mo't dito'y dakkel abalay, nana.
Ay nabalasan ko. Adda ka no nakaibaga iti pulis. Anakita da ni Ma'am Brihida. Asinalabay na kanu ni Eva. Sakbay ang nagpukaw dyan ako. Iti nga taal daw nga imbaundaan na panggimatang iti tinapay, nana. Ay nalabit akasta. At dalakit di iti sidong na ni Eva nga anak ko. Inala na nga ta? Tapno pagbalinan na, katulong na? Ha? Kasta nga ta? Hanggang apay ngay asaan ang maawagan ti cellphone ni Eva. Ayun nagpayson niya, nana. Apay ngay asaan ang makontak. Saan nga ta nga inala ni Ma'am Brihida ti cellphone na? Kasta nga ta, nana? Apay ngay apakibyangan na ti cellphone ni Eva. Katadamot bukod na cellphone. Nanginginan tupay ti cellphone na. Ngam ti cellphone ni Eva. Naabakan tinaglakwak iti cellphone ni Eva. Ikanak pa iti pagpunak. Awanan ni gam ko akwarta. Takasano ang makasubutak no awan mo't pagpuunan. Mangiremedyo ka mata. Siyak matlaangan ti mangirimremedyo. Hindi ta ka pa nga ron. Tenak man agrimedyo. Sa dino ti pagremedyo, am? Uray anya ditan. Nood na masabat ko dita apilato. Ngagputang. Isun up. Kalbaryo na ti abjad. Stay. Kalbaryo? Masarakam ayamat ni Pilato, iji kalbaryo. Imay ka din ni Conrad dito'y itay? Saan mat, ma'am? Napanan nga tati sinalbag ataw. Ibaga nakit din na kalbaryo ti biyag na. Siyak ati maparparigan. Iso akas la kalbaryo to'y ayan ko. Apay kumakalbaryo? Kat adda ka laang matditaan na karakad. Saan ka mataparparigatan? Rida. Rida. Nen, Umay ka dito itanday bagak. Nasam. di nakiguyod. Tama nga no may tibkulat. Imbagta na kaumay kayo, ma'am. Adda ka nomot nakakita sinalabay ni Ma'am Brihida ni Eva iji tiyendaan sakbay ang nagpukaw. Awan ka di ti amo? No sa dino ti mabalin na apagdagusan no bilang? Awan mo ti amok, ma'am. Ay, nagdakas talaga day di ang Ma'am Brihida. Nakitak pa idi imay ditoy. Nagkalkalmanan iti kwarto ni Sir Steve. Kasla alahas mo dyan nakitak na inala na, ma'am. Masapol ang maamuan ni Manong day nga inaramid na. Awan siguro kwartanan. Iso nga agraman alahas innalanan. Idi nga rod imay ditoy kat jak nagpadpadlaw, ma'am. Napan ko sinirib. Kat nakitak nga alahas ni Sir ti inala na. Anya ka di tinapasamak. Taim madayuta pa iti ayan ni Eva. Ado ti nakapaskil aladawan ni Eva iti kalkalsada. Birbirukan dan. Kasano ko mamabirukan da? Kat saan matarimrimuan? Kasano na da nakakita? Asikat ti kaduanan sakbay ang nagpukaw. At nga tapay mat nakadlaw, kat ijay mat tiyendaan. Saan lang mo ang mga nagdama ka amo ka ni Eva. Abay, di ka kadi madanagan. Asino ko mama ti makaamamo ka ni Eva ditoy? O kasano? Ada na remedyo makwarta? Kasano ko maamakay remedyo akat nakita nga ro diladawan ni Eva nakapaskil. Missing ka no. Nagawid na kadagos tapno ipakaamokin ka. Dagiti awanan bain. Papudpudrutan dati ulok. Inton kun, pinukaw ko lakat nga rod ni Eva. Saan mo po kawin? Itad mo la kanya kon. Anya? Apay ko mga itad ko kan ka. Anya ti aramidam kan kwa na, ha? Napigsakan Manong. Anya ti ko na ti doktor. Mabalin ko kanon ti rumuar. Ngam sa anak amapan iji malayme. Gusto day ta a desisyon mo, Manong. Idarom mo ti asawam. Gapo iti kinaadda ti lalaki na nakita ni Eva. Oh, kasano nga ron na makapagsaksi ni Eva kat mapukpukaw man. Asino ti mang panagnet nga dalalaki ni Brihida. No, apay mat asaan ang masarakan dagiti pulis.
Ang mga nuimpanaw ni Brida, kat pagbalinan na akatulong na. Nalabas daytan nga asawa, Manong. Lumapanek ni kaklakit diti atap ko. Pagbabawian na tinaramid na. Rumbang laang, Manong. Dandani ka na isagmak. Naimbaglakit di tayo pa-ospital da ka. Kasabwat na lakit diti doktor amapmapan iji balay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurat para itiradyo ni Steph Merong. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMTBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Di napalabas, madanagan dagiti dadakkel ni Eva, kastamot ni Steve, gapu iti kaawan ni Eva. Inyuman dahakob iti pulis ti panagpukaw ni Eva. Kabayatan na, ininot a pumigpigsan ni Steve, iti kaadana iti ospital. Napanunot na paimbestigaran tinapasamak kan kuana, kan ti doktor nga inalan ni Brigida, ang mga sikaso kan kuana. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, di masakbayan. Lumapanek na kaklakit diti atap ko. Pagbabawian na tinaramid na. Rumbang laang, Manong. Dandani ka na isagmak. Imbagkid di tayo pa-ospital da ka. Kasabwat na lakit diti doktor amapmapan iji balay. Narigat mat ngamin nga agatap. No saan ang nakita? Ada ka dimet atap mo akas kanyag. Atap ko ani Brigida timang sabsabidong kan ka, Manong. Tapno matagi kwa na amin asanikwam. Uray ko man si kasulnak mat. Baybay ang lakit din ani Eva ti mga asikaso di kanyak. Ita, tawan ni Eva. Kasano pa'y ang makabirok ka iti mang panaknak wano agsaksi iti kinadakas ti asawam. Sapay ko tamabiro kan lagi ti pulis ni Eva. Agsumsum lang samot damang Brigida kan tilalaki na. Alinaga. Noan niya ti pagsumsum lang anda. Yaw mo sa bidaw iti ka ng tilakay nga asawa. Awan ko maitan. Mabuti ang mga numatay adagos, maduktalan da sinabidunga. Ay, nga rin tangay. Pag-amin inayo na tinagan mo iti imbang ko na. Awan mo't sabali nga agtawid iti sanikwana, no di siya. Anyamot tandag ito eh. Awan mat ka diya. Mapukaw ko man nagyalakay tatlo matagi ko ang matanti sa likwan. Kasalo ko mapukaw. Kat naisagan mo tanti kabil ko nga itidad mo nga agas. Impanaw da No, kasta. Sabsabidungan dagayam ni sa isuan itali. Ang kumusta nga tamot itan ni sir? Imbagta da ti bakanting apartment ko apagyanan, Manong. Nagsayatan na ta naira na pimanaw tiyagigyan. Wan nga rod, Manong. Dito'y kapailaan nga rod nga agyan. Timang sapol kan ni Eva itati tutukak. Ibaga ka nagiti pulis. Ani Brigida titiktikan da. Wan, Manong. Nung iso tinakita da akadwa ni Eva sakbay ang nagpukaw, adalaki di amo na itinapasamak. Mapantay ti presento ti pulisya. Ibaga ti atap ko may papan kan ni Brigida. Agdarumak. Tika di ka adda ti lalaki na ti pangidarumam ken kuana, Manong. Lumakaalaak pa iti ebidensya. Saan lalay ta ti pangidarumak ken kuana. Ti doktor ti maysa nga ipabirok ta. Adalakit di ammo na itinapasamak.
Adda ka nung nakakita ken ka anang salabay ken ni Eva. Dahil ti imbaga ti may sa agayem ko, akadwa ti may sa apulis. Dinamag mo kumaitiday ta pulis, nupod no? Diya kadwa ti pulis ti gayem ko, saan ka ta diya pulis? Nangig na ka no ti report, nga mga no imbestigaran da kamat. Sa anak mo't ngagpakita ka dakwana. Nalalaing dakat ngam siya ako. Anya taramidam. Sa anak arumwar, sa anak maskara. Adago maamaskara. Uray masabat ko ida, didak mabigbig. Nalaing ka talaga. Bilibak iti kinalaing mo iti kalukwan. Iso adinak sinsinaan. Tamayranod ka iti kinalaing ko. Kasanon no matuntunan ta ni Eva diti dagusta. Tiyak lakit di kayat ti mairaman. Nayolim ka din ti darom, Manong. Well, hanggang ti parikor ti takat ti saksi. Nawa nagsaksi. Kasano ang mga bakti kaso? Mabalin mat ni Salud. Mabalin na nga ibaga abinaybayan na ka ti asawam. Sabali aka na yun ti ayan na itirabi One mat ka diya. No sa pulan dati puno ng saksi. Kasanoon? Saan ka kumaamaawanan itinamnama? Rumwarto matlaang ti kinapudno, Manong. Sapay ko tapno awanan parikot ko. Ay, nagkamaliak ang asawa manen. Awan mabalin tanalpasan. At daditan. Nulakat na panagnagan aluklukon na kati asawam. Mabalin mo nga ipabalot. Anya na iti tsuram. Namutan na iti panagkawakawas mo. Ada abungot ti ulom. Rupam langan tiyag parparang. No aramatag ti maskarak. Ada ka di pa'y makabigbig kanya? Ngam namapan kay di balay ti lakay nga asawam. Amangan agatap da. Kat ada mangimbestigar ken ka. No mabigbig dak. Baliwak ti panagnak. At indog mo ti buok ko. Gapo iti goma amaskara nga at indog ti buok na. Saan ka pa ama panijay? Tama nga no adamang tiliw ken ka. Apay ko matiliwan dak. Kat awan ti napanagnagan na basol ko. Ngam baknang tilakay. Kaya natin mang bayad iti detektiv amang sapol ken ka. Apay madanagan ka. Jak tupay madanagan. Aramatan ti utak tapno saan amay sagma. Nabanog ako nga pag nagdamdamag ka dagit itat tao no nakita da ni Eva. Ngamawan mo't makaibaga. Pakiredin ta ti pakinakam ta. Saan ta maawanan itinamnama? Hanya pa ingay nga ron to di kasta. Di ta pa yan makatrabaho kapo iti panagbirbirok ta ka ni Eva. Uray di ta makatrabaho. Numasarakan talakit di ti anak ta. Mapantaman kit di jidak kalabalay. At damag taman ka ni Salod. No anyamot ti kasasaad ni Sir. Baran makatulong da iti panangsapol ta iti anak ta. Barang nagtultuloy asin maya atin atirik na. Nakunay din ni Salod nga da nagbaliwan na. Malaing tangarudan. Ijay arubayan dan ti paginanaan ta. Adamot linong ti kayo ijay amabalinta pagtugawan. Naggapuan nyo ka din, Ana. Madlaw anabanbanog kayo, Ay, nagsursur-sur kami ang nagdamdamag no adda nakakita iti anak may. Ay, nagrigat ka ti kastuyan. Di kay agdanag-dana. Kanapanbut ni Sir Ijayan ti pulis. Napan nagpatulong. Ha? Naimbagan ka din ni Sir? Wala na. Ngam saan pa'y adito iti pagaw-awidan na. Adamin madi nga atap da nga aramid ni Ma'am Brihida. Ay nasaya at matngarod no naimbagan ni Sir. Uwan nga rod, Nana. Nabayag basitan ang naidalit. Diyak ni namnama ang maimbagan pa'y. Yaman pa'y apo. Naimbagan mo't laangan. Diyak mo't ni namnama ang pumigsama na ni Sir, Nana.
Mayat nga mintin singasing ni Ma'am Davy ang maipan iji ospital. Ay, saan ka di nga ada doktor ang mga asikaso kan kuan na dito idakkel abalay. Adda nana, ngam ada atap da sir kan Ma'am Davy, akakutsaba ni Ma'am Brihida ti doktor. Pinaumay dakmat ito'y dagusyo, sir. Kasanun nga di dakkel abalay. Aday maon ko akadwa mamapanitjay. Kantaduan nyo amin na ruangan. Irikip yung amin na tawa. Ha? Isyak ngay, sir. Pagyanakon ngay. Saan mo kadya kayat ti makipagnaid pailaing dito dagos ko? Awan katulong ko dito eh. Ay, kunak no pagawidan dakon, sir. Agsubli tayong tumatlaing itidakkel balay. Palpasik pa ti rinugyak, may papan iti pakakumikumak. Kasta ka di, sir. Ita ka din ti ipapan mi panangikandado iti dakkel abalay? Well, urayam lang ti inawagak akadwam. Pabantayak ti balay, tapno awan mangdadael kanagiti kandado na. Nairikap mo ka di amin na tawa kan ridaw, sakbay ngayon kandado yung tigay. Wan, sir. Awan lakit iti makastrak ijay. Uray ni Ma'am Brihida. Adamat ngamin sa bali akandado ngayon pagatang yung iti lalaki akadwak itay. Pinayabak na jay, tanalaing agaramin iti pagkandaduan, tapno manayunan ng iti padlak. Wan, sir. Inyaramidan ng agpayso iti kanayunan a pagkandaduan. Naitangamin, tibilin ko kenkwana. Saanan ang makastrak ni Ma'am Brihida? Dinadaal na pa'y ngamin ti panulbakan ti kwartuyo, sir. Pagbabaw yan na amin na madingay na ramin na kanyak. Idinagsakitak. Laki-lalaki gayam. Isasaanan na maturog iti kwartok. Tinakawan na kayo pa'y sir. Ape ang nakakandado ti gate. Nakarikap amin atawa. Napanan nga tati awanan ba'y nakatulong. Oh, madisamat da ito yan Apay nga awan tao dito Adao ba si daga lalaki? Ang mga nupulis ang nakasibilyan da kita. Magnaak nga umadayo. Anyamot kanda ti amakan. Awan ka din ti sa bali. Nakakandalo ti balay mi. Jack nakaala iti kwarta. Anya? Awan ka din ti karba nga masumrek iti balayo. Tapayan nakakandado ako nam. Jack narod maawatan. Nanayunan dagiti kandado na. Kasano tapay mabayadan ti apartment? Napapanawan na tatyakin ko iti apartment. Kapilitan na pumanaw ta. Papanantang harudan. Mapan ka iti kayat mo apapanan. Mapanak mo't iti kayat ko apapanan. Anya, impaay ko amin kan ka. Ita, dayta ka diti subad mo kanyak. Anya nga rin ti maramidan ta, no awan mo't nga rin pagyanan ta. Inak mang birok iti mangibalay kanyak. Mapupukawan ako ni tinamnama halakay. Saan bakit? Kunada nga raw, akabayatan si bibiyag ka. Saan ka mapukawan ni tinamnama? Nabayag ba't basikan ang mapukpukaw ni Eva? Masarakan tayon to. Amangan, nuadala dita asidag. Ay, jakpat yan nga dala ang iti asidag. Apay nga ron adi pa agpakita, nuadala ang iti asidag. Mangnamnamaak, ang makita tanto ti anak ta. Kano pa'y, inton awa anak toon, kasta ka di. Saan ka kumamat nga agsaw iti kasta? Nasingpat ti anak ta. Saan lakit day abay-bay anti apaw? Rimormanan ni Ma'am Brihida. Sa bali tilanganan, narigat ang mabigbig ni iso.
Kasla na yaw awan a Muslim ti panagkawas na. Imbag lakit din ta nakaro ti bartek ti kabit na nakailad iti sofa. Nakanganga. Permi ngamin ti bartek na. Ikagumaak na igidagid ti tali iti imat. Iti iking ti adigi ang nangirakitan ta kanyak. Bigatan. Namat maturog pa'y damambrihida. Naginumda ngamin adway di rami. Nabarpartak na. Saan da kumapay ang makariing? Tadandanin samot dan mapugsat ti talinga igid-gidagid ko iti iking ti adigi. Aday na. Nalukayan. Nagsakit ti imak. Nasugat san. Gapo iti panangigid-gidagid ko. Nagpigsa turok mo. Tumandan ka dita. Tamatantanagak iti kama. Di ka man mga disturbo iti turog. Makaturog ak pala. Matantanagak na ro. Tadimandan ka matunay dito ayan ko. Mang disturbo ka iti turog. Nasapa pala. Di ka nga ron agurok makadisturbo ka iti turog. Saan ka ako manutikan sumanaw? Agpakaturog ka. Mapanak man lang dita sofa. Suron kon. Nayado mo ta. Nagsakit yung ulok. Si kalaang ayatin na sakit ti ulo na. Aday. Napugsat ti tali. Ngam nagsakit ti imak. Nasugat gapo iti panangigid-agid ko. Nairaman ang naigid-agid. Sapay la kumata saan da pa'y amakaring. Inayadak ti mangilukat iti ridaw ti salas. Tarumwara kon. Ano sa kun ti ut-ut ti imak. Makaruarak lakit ti. Disturbo mat na ito. Nakariing ni Mambrihida. Disturbo iti turog ti mapanisia. Tsak pakot ko ti. Masapul adi na maamon ang napugsat kun ti tali. Ang sanggirak latta iti adigi. Akas na nakaturog. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauwan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMTBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarawan.